marier aujourd'hui. Ce devait être pour hier, mon habit de gala, il était prêt. Il n'attendait que sa fiancée, elle n'est pas venue. Elle ne peut tarder. Glorieux, il se promène avec une allure de prince indien et porte sur lui les riches présents d'usage. L'amour ravive l'éclat de ses couleurs et son aigrette tremble comme une lyre. La fiancée n'arrive pas. Il monte au haut du toit et regarde du côté du soleil. Il jette son cri diabolique. Léon, Léon. C'est ainsi qu'il appelle sa fiancée. Il ne voit rien venir et personne ne répond. Les volailles habituées ne lèvent même pas la tête. Elles sont lasses de l'admirer. Il redescend dans la cour, si sûr d'être beau qu'il est incapable de rancune. Mon mariage sera pour demain. Et ne sachant que faire du reste de la journée, il se dirige vers le perron. Il gravit les marches comme des marches de temple d'un pas officiel. Il relève sa robe à queue, toute lourde des yeux qui n'ont pu se détacher d'elle. Répète encore une fois la cérémonie. L'insecte nègre revient de promenade et répare avec soin le désordre de son domaine. D'abord, il ratisse ses étroites allées de sable. Il fait du brin de scie qu'il écarte au seuil de sa retraite. Il lime la racine de cette grande herbe propre à le harceler. Il se repose. Puis il remonte sa minuscule montre. A-t-il fini? Est-elle cassée? Il se repose encore un peu. Il rentre chez lui et ferme sa porte.
Longtemps, il tourne sa clé dans la serrure délicate. Et il écoute, point d'alarme dehors. Mais il ne se trouve pas en sûreté. Et comme par une chaînette dont la poulie grince, il descend jusqu'au fond de la terre. On n'entend plus rien. Dans la campagne muette, les peupliers se dressent comme des doigts en l'air et désignent la lune. Des nuages flocons nus qu'il voit naître, bouger et se perdre dans l'eau. C'est l'un d'eux qu'il désire. Il le vise du bec et il plonge tout à coup son col vêtu de neige. Puis, tel un bras de femme sort d'une manche, il le retire. Il n'a rien. Il regarde. Les nuages effarouchés ont disparu. Il ne reste qu'un instant désabusé, car les nuages tardent peu à revenir. Et là-bas, où meurent les ondulations de l'eau, en voici un qui se reforme. Son léger coussin de plumes, le cygne rame et s'approche. Il s'épuise à pêcher de vingt reflets, et peut-être qu'il mourra, victime de cette illusion, avant d'attraper un seul morceau de nuage. Mais qu'est-ce que je dis? Chaque fois qu'il plonge, il fouille du bec la vase nourrissante et ramène un verre. Il engraisse comme une oie. Ça n'a pas mordu ce soir, mais je rapporte une rare émotion. Comme je tenais ma perche de ligne tendue, un martin pêcheur est venu s'y poser. Nous n'avons pas d'oiseau plus éclatant.
semblait une grosse fleur bleue au bout d'une longue tige. La perche pliait sous le poids. Plus tout fier d'être pris pour un arbre par un marotin pêcheur. Et je suis sûr qu'il ne s'est pas envolé de peur, mais qu'il a cru qu'il ne faisait que passer d'une branche à une autre. C'est la bossue de ma cour. Elle ne rêve que plaît à cause de sa bosse. Les poules ne lui disent rien. Brusquement, elle se précipite et les harcèle. Puis elle baisse sa tête, penche le corps. Et de toute la vitesse de ses pattes maigres, elle court frapper de son bec dur jusqu'au centre de la roue d'une tinde. Cette poseuse l'agaçait. Ainsi, la tête bleue, ses barbillons à vif, cocardière et de rage du matin au soir. Se bat sans motif, peut-être parce qu'elle s'imagine toujours qu'on se moque de sa taille, de son crâne chauve et de sa queue basse. Et elle ne cesse de choquer un cri discordant qui perce l'air comme une pointe. La cour et disparaît. Elle laisse aux volailles pacifiques un moment de répit. Elle revient plus turbulente et plus criarde, et frénétique, elle se vautre par terre. Qu'a-t-elle donc ? La sournoise fait une farce. Elle est allée pondre son œuf à la campagne. Je peux le chercher si ça m'amuse. Et elle se roule dans la poussière comme une bossue.